itu dari sini ke sini. Kalau melintang dari sini ke sini. Well panjang dari sini ke sini. Kalau melintang dia urut kayak fashion gitu kan. Tapi belum tentu juga flashing bisa buat balik karena kita butuh buat ini formatnya ini dia 9 X nya diameternya Z-nya panjang benda dari sini ke sini jarak dari itu ke sini Z-nya pemakanannya itu ya. Misalkan ini sama apa namanya tadi? Genong penempatan ya. Di Z di X21 berarti diameternya 20 ya. Kan ini 20 di atas berarti 21. Di Z-nya Z1 di sini kan? Belum makan ya. Begitu dia makan mulai dari Z 0,5 dia akan misalkan di passing 0,5 dia bergerak 0,5 baru dia bergerak ke bawah. Makannya berapa? Per ini berapa kali makan? Per makannya berapa mili? 1,5 2 namanya 0,5 nambahnya 0,5 makan mundur lagi kan tambah lagi 0,5 makan lagi mundur lagi nambah lagi 0,5 kalau passingnya 1 meter ya lama juga makanya dihabisin 1 meter atau 1 meter lah 2 cm lah ya, 5 cm misalnya dihabisin 0,5 ya hitung kali aja kan persis yang kayak nanti bikin passing di sana nih Bapak sengaja nggak 0,5 0,1 biar aman juga kan kepahat aman makanya sedikit-sedikit biar ketahuan prosesnya ada nggak. Kadang-kadang di sini kalau dimakannya 1 mili bisa cuman cepat hasil jual jelek juga ya. Kita harus ambil dulu yang terendah sedikit mungkin kelihatan prosesnya. Kalau prosesnya 0,5 aman tambahkan 0,1 aman 0,2 tambah masih bagus juga hasilnya 0,3 ya tergantung bahan nantinya. Itu warnanya itu Pak tadi kan maksimalnya berapa ya itu pelajaran ke siapa dong RPM dong Wida itu kamu harus belajar itu nanti RPM tuh gimana gitu. Itu yang bikin malas tuh seperti itu makanya kamu nggak ngerti karena malas ngitung buka HP malas juga bukanya hitungnya berarti hitung aja kan padahal nggak dihitung juga bisa lihat tabelnya diameter sekian turunnya ini misalkan HSS berapa makannya itu tabelnya udah ada sederhana itu ya. Kenapa dikeluarkan tabel biar orang yang kerja nggak mikir hitung jadi keluarkan tabel biar nggak mikir lagi hitung kan orang dulu juga mikir kali ya anak-anak sekarang malas ngitung dia udah bikin tabel tabel oh ya kayaknya cepat balik ke mikir tuh ada bikin tahu bikin pempek bikin kue di rumah mikir kedua makan oke mikir kan ngopinya apa dulu nasinya apa dulu nasinya enak enggak padahal semua juga dipikir itu mube awal juga kan mikir dulu mube awal yang bener gimana itu bukan celana dulu kan
Kita ke WC dulu, baru jangan BO di situ. Oh, BO di situ namanya bayi kan. Jadi gimana cara? Kalau udah gede BO sebelah sana.